changsatai an·ching MP Lok Sabha-na vote-rangko on·taigen. Ia election-o candidate sakbri chakatenga. Aro ia candidate sawa an·chingni MP ong·na krabatranggipa ong·a. Badia dolna support ka·ode Rongjeng area-na, Garo Hills-na, aro Meghalaya State-na an·ching namgniko ra·bana man·gen. Angni chanchia gita Rongjeng area-na bate darangba iakode ma·sijawa. MLA election-o an·ching dingtang dingtang candidate-rangna, dingtang dingtang party-rangna an·chingni namnikgipa mandena an·ching vote-rangko on·aia. Maina MLA aro MDC election-de namen local issue-rang bang·a. Ia local issue-rang bang·ani gimin an·chingde pangnan an·tangni namnikgipa candidate-ko an·ching pangnan basea. Indiba MP-o an·ching indake dakna man·ja. Maina MP-ode Garo Hills gimikna, A·chik jatna, Lok Sabha-o constituency ba seat ge·sasan dongaia. Uni gimin Garo Hills-ni manderang pangnan jatko mikkango done, a·songko ba a·songni gimin chanchie vote-rangko MP election-o on·ronga. Aro iani sakkiko an·ching Rongjeng constituency-o bilsiantian an·ching nikna man·a. Ba election changantian an·ching nikna man·a. Maina Rongjeng constituency-ni manderang haida MLA election-o an·tangtangni namnikgipa candidate-na ba party-na vote-ko on·naba donga. Indiba jensalo MP-ni katta ong·kata, Rongjengni manderang PA Sangma sagini somoioni pangnan jatko mikkango donchenga. Maina MLA election-de haida party election ong·naba donga. MLA election-de candidate election ong·naba donga. Indiba MP election-de an·chingni jatni election-sa ripengrang. Ia election-de namen an·chingna gamchata. Sak 542 an·chingni Parliament-o Lok Sabha MP donga. Ia sak 542 MP-oni A·chik a·songna saksa mangmang an·ching candidate ba MP-ko man·enga. Uni gimin, an·ching party-ko nina man·jawa. An·ching candidate-koba nina man·jawa. An·ching jatko nina nanggen, jatni gimin an·ching chanchina nanggen. Aro jatko an·ching mikkango donesa, a·songna maia namgen, iako miksonge an·ching vote-rangko ka·na nanggen. Aro Rongjeng area-ni manderang election changantian PA Sangma sagini somoioni pangnan ia miksonganio vote-rangko on·ronga. Uni gimin, ia election-oba iaksan miksonganio Rongjeng area-ni manderang maximum vote-rangko an·chingni candidate Ma Agatha K Sangmana on·gen ine ka·dongsoenga. Da·alo Agatha Sangmako na·simang sakanti uia. Namen experience ong·gipa mande ong·a. Changbri MP election-o chakatjok. Delhi-chi re·ange Parliament-o maidake agana nanga, maidake kamrangko ka·na nanga, Prime Minister baksa, India-ni Home Minister baksa maidake agangrikna nanga, bilakko experience ka·e ma·sigipa, bilakgipa changgipa, sapgipa an·chingni candidate ba an·chingni MP ong·a. Anga da·alo gipin candidate-rangko ba gipin party-ni gimin aganjawa. Public chekna man·a. Pilak candidate-rangni biodata ba pilak candidate-rangni detail na·simang uia. Sawa maidakgipa mande, badia dol maidakgipa position ong·enga, badia party-ni maidakgipa future ong·a, ba mikkangchi party-ni maidakgipa obosta ong·gen, ia pilakkon public uia. Uni gimin chinga darangkoba chonnikna, darang party-ni against-ba namgija kattarangko aganna chinga re·baja. Indiba da·alo NPP party mai miksonganio kam ka·engachim, an·chingni MP maidakgipa kamrangko ka·engachim, anga dikdiksa anga somai ra·e anga talatna sikenga. Election-ni somoio opposition-rang bang·a kattarangko agana. Ia MP election-ba mamung gitaba dingtangja. Mijaba anga knaenga, Bajengdoba constituency-chi re·ange badiaba dolni candidate Agatha Sangmako CAA bill-na support ka·ani gimin namen biko chonnike agana. Ripengrang, ia candidate, ia CAA bill-ni gimin ba CAA Act-ni gimin, iara maidakgipa niam aro Meghalaya state-ora iani maidakgipa obosta ong·enga, iani gimin mamungkon uija. Da·alo CAA maidakgipa niam anga na·simangna on·tisa talatna sikenga. Skango India-ni partition ong·ani somoio aro uni ja·mano Bangladesh-ni liberation war ong·ani somoio, 1972 bilsio, ua somoio India Pakistan divide ong·a. Bangladesh-mang Pakistan-ba ja·mano divide ong·emang Bangladesh nagatjok. Aro ua somoio Muslim-rang gimikan Pakistan-chi re·angkan, aro Bangladesh-chi re·angkan. Aro India secular ong·ani gimin India-o gipin toromko manigipa manderang dongkan. Ia dakgipa chanchiani nakata. Aro dakgipa somoio bang·a manderang transportation-o gamchate Pakistan-oni India, India-ni Pakistan dake, Bangladesh dake manderang bang·en border-ko cross ka·jok. Iani gisepo bang·a manderang somoi gita citizenship-na apply ka·na man·jaha. Bang·a manderang ia gimik matchotani ja·man India-ona napa. Aro da·alona kingking bilsi 20, bilsi 25-na bate da·alo ia dingtang dingtang Christian-rang, Hindu-rang, Sikh-rang, Buddhist-rang da·alo Bangladesh, Pakistan-oni re·bae India-o songdongenga. Indiba lekkarang man·jani gimin citizenship-ko man·jaenga. Uni gimin da·alo India government-ni miksonganiara ia Pakistan aro Bangladesh-oni re·bagipa Christian-rang, aro iano A·chikrangba dongaba donga. Christian-rang, Hindu-rang, Buddhist-rang, Sikh-rang, jerangan 2014 bilsina skang India-ona re·baachim aro 2014-na skang India-ni citizen ong·na lekkarangko, application-rangko on·ahachim, ia manderangna ia citizenship-ko India on·gen ingipa niam ian CAA ong·a. Uni gimin, da·alo ia CAA-ko implement ka·anio, jerangan 2014-na skang India-ona re·bae application-ko on·achim, iarangsan citizenship-ko man·aigen. Uni ortode, da·o gital re·baeming 2024-o apply ka·gipa mandede man·jawa. 2014-ni ja·man apply ka·gipaba man·jawa. 2014-na skang apply ka·giparangsa man·aigen. Aro Meghalaya state-o ia 2014 bilsina, December 2014 bilsina skang, ia dake Pakistan, Afghanistan, Bangladeshoni re·bagipa Christian, Hindu, Sikh aro Buddhist-rang Meghalaya-o re·baeming, songdongeming, da·alo apply ka·gipa baita sak donga? RTI ka·e na·simang sandiatbo. Sandinaba nangjawa, anga na·simangna parakaigen, saksaba dongja. Zero application. Uni ortode CAA-ni mamung an·chingo impact dongja. And then da·alo opposition-rang iako kal·enga. Indiba jeba ong·a, Meghalaya-o impact ong·jaoba Assam-o. Unigimin, jensalo CAA-ko ra·gataha ba pass ka·na chanchia, ua somoio Assamni dingtang dingtang political party-rang, North East-ni dingtang dingtang political party ba dilgiparang, dingtang dingtang NGO-rang, organization-rang, angna bang·a manderang phone ka·a. Sir, ia CAA-onikode North East-kode exempt ka·na nanggen. Chingade ia CAA ingipako namnikja ine agangiparang bang·a. Unigimin, sir, na·a ia need-ko ra·e, pilak NGO-rangko, pilak organization-rangko, pilak political party-rangko na·a okamsrangbo. Okameming hai an·ching Home Minister-ko grongna. Home Minister-ko gronge, an·chingni Meghalaya aro North East-ko an·ching exempt ka·na nanggen ine an·ching dabina. Ua somoiode exempt ka·kujachim. Indiba ia public-ni aro dingtang dingtang dilgiparangni okamaniko man·e, request ka·ako man·e, anga meeting-ko call ka·jok. Pilak manderangko okamaha. Detail-o discuss ka·jok. Mai dakgipa obosta ong·gen dingtang dingtang state-rango. Ia pilakko discuss ka·ani ja·mano delegation-ko chinga tariaha. Aro resolution pass ka·jok. Ia resolution-o an·chingni dingtang dingtang state-rangko, North East-ni area-rangko exempt ka·na nanggen ine chinga ua resolution-o pass ka·a. Aro ia resolution-o pangchake chinga MP-rangko okamjok. Dingtang dingtang Chief Minister-rangko okamaha. Dingtang dingtang organization-ni manderangko okamjok. Okameming chinga pilak manderangming chinga discuss ka·a. Ua meeting-o Garo Hills-ni MP Agatha Sangmaba dongachim. Aro iako discuss ka·mitingo Agatha Sangmaba Garo Hills-ni manderangni palo Garo Hills-koba exempt ka·ode namgen, anga an·tangba Garo Hills-ko exempt ka·ako namnika ine bia demand ka·a. Delegation tarijok. Tarieming chinga Home Minister-ko grongna ia·aha. Jensalo Home Minister-ko grongjok, detail-o dingtang dingtang state-rang an·tangtangni state-ni obostako aganaha. Meghalaya-ona sokbajok. Jensalo Meghalaya-ona sokbaha, Amit Shah baksa Chief Minister ong·e anga aganchenga. Angni ja·mano an·chingni MP agan. Aro chingni area-ode dakgipa case dongja. Aro dakgipa obostaode an·chingni manderang namen teng·suenga, namen jajaenga ine Agatha Sangma Amit Shah-na bia paraka. Aro Agatha Sangmani mol·molaniko ba request ka·aniko knachake Home Minister ua meeting-on direct Agatha-na agana. Na·song jajaengna nangjawa. Nang·ni agana ong·a. Anga Sixth Schedule area gimikkon exempt ka·gen ine Amit Shah ua somoio chingna paraka. Unigimin ripengrang, an·ching iako ma·sina nanggen. Ia da·alo Meghalaya aro Sixth Schedule area-ko exempt ka·ara sani a·sel ong·a. Ian an·chingni MP Ma Agatha K Sangmani Amit Shah-ko mol·mole request ka·ani a·sel. Da·alo Garo Hills gimikkon CAA da·alo applicable ong·jawa ripengrang. Unigimin opposition-rang Da·alo re·bae dingtang dingtang kattarangchi an·chingni manderangko jajatenga, kenatenga. Indiba an·ching kenna nangja. Je kamnan an·ching Agatha K Sangmako Parliament-chi watatachim, jatko a·songko chelchakbo, a·songna jatna ku·rangko on·bo ine an·ching watatachim. Bio ka·donge an·ching biko watataha. Aro an·chingni chanchia gitan, an·chingni ma·gipa, an·chingni MP ma Agatha K Sangma, an·chingni jatna chakaha. Da·alo CAA-ko exempt ka·ani, an·chingni MP-ni jak donga, aro bini a·sel, da·alo Meghalaya aro Garo Hills gimikkon Sixth Schedule area gimikkon exempt ka·a. Unigimin, an·ching Agatha Sangmako mitelaka. Da·alo opposition-rang jekoba aganka. Anga da·alo na·simangna detail-o anga pilak ia CAA-ni bidingo agananga. Unigimin knalo re·bae, hai opposition-ni manderang, Agatha Sangma A·chik jatko pale cha·jok ine lecture-rangko on·aba donga. Na·simang da·ode pilakkon ma·siaha. Agatha Sangma pale cha·ama? Ma Agatha Sangma an·chingko protect ka·a? Na·simang sakanti uia. Unigimin an·ching rasong chaana nanga. Da·alo Agatha Sangmani a·sel bang·bata an·chingni North East-ni Sixth Schedule area gimikkon exempt ka·na man·aha. An·ching dingtang dingtang development-ni kamrangkoba na·simang niatbo. 2018 bilsio India sorkari Meghalayani PMGSY-ni kamrang namjanigimin angni Chief Minister ong·ani somoio 2018-o chingko okamatjok. Okamatemung Meghalayani PMGSY-ni kamde namjaenga. Unigimin chingade pilak PMGSY-ni ramarangko cancel ka·gnok ine warning-ko on·aha. Aro PMGSY-ni ramarangko cancel ka·an baksa, haida gipin department-ni scheme-rangkoba chingade komiatgnok. Maina na·simang tangka paisarangko name jakkaljaenga. Una anga aganjok officer-rangna aro minister-na. Sir, chingade bilsisaba ong·kuja. Ia ramarangkode 2002 bilsio, 2003 bilsio, 2005 bilsio sanction ka·gipa ramarangsa. Angni somoiode ong·ja ine aganoba knachakja. Ua somoio anga Agatha Sangmako okamatjok. MP ong·anigimin PMGSY-ni ramarangko nirokani, PMGSY ramarangko recommend ka·ani MP-ni kam ong·a. Anga madam-ko mol·molaha. Nibo, chingni government-de da·o jadokba ong·kuja, bilsisaba ong·kuja. Unigimin chinga somoi nanga. Haida re·anggipa government-rangni kamrang namama namjaengen anga uko aganjaenga. Indiba da·alo tangka paisarangko name koros ka·na man·ja. Contractor-rangni kamrang namjajok. Dingtang dingtang obostarangni a·sel PMGSY ramarangko chinga implement ka·na man·jaha. Indiba iako rang·san, da·o ia gital government-ni